Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Comme chaque semaine, nou na droi à notre émission ici même, Bassin Labour, avec un artiste que nou apèl l'artiste de cette semaine. Pourquoi l'artiste de cette semaine ? Puisque toute la semaine, nou na droi à cet artiste-là sur nos chaînes Kanal Austral avec ses clips qui passent chez nous et à, in fine, comme on dirait, l'émission avec cet artiste. Aujourd'hui, c'est un artiste qui nous vient de l'île Maurice, installé ici même à La Réunion. Zot i koné ali parske li désann d'une grande famille de musiciens, de musiciennes, de chanteurs, de chanteuses. Nou na le plaisir d'avoir avec nous aujourd'hui Michael. Koman i lé, Michael ? Mi apèl aou Michael, moin, hein ? Lé bon, lé bon. Mèm. Michael, hein ? Michael, lé bon. Ou bien Michael ? Michael, Michael, Michael. Michael. Voilà, sé sa mèm, Jean-Claude. Mé nou lé ravi. Bin, mèrsi bien parske i fé anou plézir a shak foi k'ou vien shé nou isi, parske nou na linprésion de reviv sèt tradision de séga morisièn ke nou lavé pèrdi dopi pa mal de tan, parske de plus en plus, le séga morisien, ma vi ke la évolié dan in ot sistèm in ti pé plis, mi diré pa festif, hein, in ot kalité de séga morisien, mé ou la gard toujour la tradision du vré séga morisien, hein, isi des parents, hein, isi des parents, isi de la famiy Clancy, bien entendu, hein, voilà, tout à fait. De la famiy Clancy, hein. Je garde le flambeau, comme on dit. Voilà, ou gard le flambeau, hein. Ouais, c'est ça. Voilà. Explique anou in ti pé plis. Qu'est-ce qui a fait qu'un jour ou l'autre, ou la désidé de reprendre le flambeau de maman et papa ? Kom moin la di aou la dernièr foi moin la ni isi, lontan. Oui. É sé kan moin la ariv La Rényon. Voilà. Kan moin la ariv La Rényon, moin la instal La Rényon, sa la pri amoin konmsa, moin la di, bin, i fo le flanbo i rès alimé, kom on di. Ouais, ouais. Dakor ? On di la relèv, tout le moun i di la relèv, la relèv, mon papa é tout konmsa. Mi aksèp, sé vré, la relèv. Mé le flanbo, fo i rès alimé. É pou mon papa, mi di mèrsi ali. Ouais, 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 ouais. É non sèlman ou kontinié a shanté lé shanson de papa, hein, mé ou fabrik osi de bone shanson, ou mèm, ou fé in ti bonom de shemin su le koté, la, trankilman, a koté, avèk in kamarad aou, lot koté laba, ki lé David Louis, hein, tout dousman, tout dousman, tout dousman. É pi apré, si ou lé la zordi, sé pou parl osi de sa, de se nouvo shemin ke ou la désidé de trasé ou mèm avèk dé nouvèl shanson. An parlan de nouvèl shanson, néna in shanson la ke sa fé konèt anou, la, dan sèt émision la. Oui, sé lakèl ? Sé in shanson moin la konpozé osi, de moin mèm. Sé le tit, i apèl Noël dans Séga. Noël dans Séga. Production, produit par David Louisin. Oui. Dakor ? Ke mi remèrsi ali bonpé, bokou mèm. Dakor. É apré Marilène, kom sèrtin pèrsone i koné, sèrtin oditèr, oditris la antandi mon morso, sété le promié, é la sé le dézièm. Sé le dézièm, hein ? Sé le dézièm. Dézièm morso. Voilà. Mé dézièm morso vréman de ou sa ? Sé de moin osi, Marilène kom Marilène, parèy, parske moin, moin la koni aou pandan pa mal de tan, hein, nou la koni anou pa mal d'ané, ou d'ayèr, ou lé vni isi an plizièr foi, mé sé sèlman avèk lé shanson de papa, lé repriz. Des reprises, ouais, ouais, j'avais fait des reprises, mais nora in surprise bientôt. Ouais, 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 ouais. Nora in surprise bientôt aussi. Mi sa di in ti indice. Une reprise de mon papa aussi, voilà. Ah, dakor, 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 dakor. Ouais. Ok, alor, ok, alor. É koman la ariv aou sé dèrnié tan de désidé de fèr out bonom de shemin konmsa ? Sé vréman sèt rankont avèk David Louisin oubien sinon... Non, c'était une rencontre, un journaliste m'a posé la question quand j'étais à l'île Maurice, quand j'ai sorti Marilène. Elle m'a posé la question, la même question que tu me poses maintenant. Après, elle a dit, elle a mis le titre, Marilène m'a sorti de l'ombre. Ouais. D'accord ? Et c'est vrai. C'est tout à fait vrai. Et c'est grâce, un big up à Gérard Louis. Oui. C'est grâce à lui aussi que... Je vois que toi, t'es pote avec Gérard Louis, hein, parce que je vois souvent dans les réseaux sociaux et tout, tous les deux, vous êtes potes vraiment, hein. Ah oui, je l'estime vraiment, je le respecte. C'est quelqu'un de, comment dire ça, professionnel. Ouais. Et aussi qui a le cœur aussi, qui a vraiment le cœur. Ah oui. Et j'ai rencontré Gérard Louis et maintenant David Louisin. C'est le même. Je peux dire que David Louisin et Gérard Louis, je peux le mettre sur le même bateau. Ah ouais, sur le même bateau, hein. Sur le même, façon de parler, hein. Ouais. Sur le même bateau, égaux, on peut dire. Gérard Louis de La Réunion, à sa façon à lui, et Gérard Louis de l'île Maurice, David Louisin de La Réunion. Pour moi, c'est le même. D'accord, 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 alors, hein. Et c'est Gérard Louis qui, mais c'est une journaliste qui t'a dit que ta chanson que t'as fait là, la première, Marilène, t'es sortie de l'ombre. De l'ombre. Mais tu étais de l'ombre, dans l'ombre de tes parents, hein ? Oui, tout à fait. Dans l'ombre de mes parents, voilà. Voilà, dans l'ombre de mes parents, dans l'ombre, donc, ce qu'il faut dire, pour que les gens comprennent, c'est que tu es resté vraiment dans l'ombre de tes parents pendant longtemps parce que tu as chanté ton polo, tu as chanté toutes les chansons de tes parents. Je chantais avant, je chantais dans des groupes, des trucs comme ça, mais jamais, c'est pas que j'ai jamais voulu. Comme mon père était toujours là, il chantait, pour moi. C'est normal que tu chantais ses chansons. Voilà. Ouais. Pour moi, c'était normal aussi que mon père chantait toujours, il était toujours là. Je me dis, il est toujours là, donc c'est pas le moment pour moi de venir sur scène, des trucs comme ça. Il a dit non, je laisse mon père. Et quand mon père est parti, paix à son âme, quand mon père est parti, je suis arrivé ici, l'inspiration m'a repris encore. Oui. Et j'ai commencé à composer. Vraiment, j'ai commencé à composer et là, voilà, c'est parti. Mais dans tes compositions là, hein, qu'est-ce qui t'inspire, hein ? L'amour, la vie sociale, tout, de tout, la vie politique, je sais pas, moi. Ah, politique, pas encore. Pas encore, pas encore, mais ça viendra peut-être. Ça viendra peut-être. Mais de tout. Moi, c'est le séga d'ambiance que j'aime bien, tu vois. Ouais, ouais. Moi, je suis dedans. Mais peut-être qu'un jour, je vais chanter. On peut dire que tu es un faiseur de danseurs, hein, tu aimes faire danser les autres. Oui. Hein, tu aimes faire danser les autres, hein. Tout à fait, tout à fait. Ouais, ouais. J'aime bien danser aussi, et j'aime bien le séga d'ambiance, et mon père était dessus aussi. Ouais, ouais. Le séga d'ambiance, et pour moi, c'est ça. Ouais, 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 ouais. Pour moi, séga d'ambiance, ouais. Ouais. C'est plus facile d'écrire un séga d'ambiance que d'un séga un peu plus love ou un séga qui a beaucoup de textes. Ben, là, je vais pas te répondre à cette question-là, si c'est plus facile, mais toi, tu es dans ce move-là, toi, hein, dans ce séga d'ambiance-là, d'ambiance. Dans ce move-là. Mais je sais pas, je laisse aux autres séga love, mais peut-être qu'un jour, peut-être, on sait jamais, je vais mettre séga love, mais c'est pas pour moi, pour le moment. Pour l'instant, c'est pas ça. C'est pas moi. Hein, tu es pas encore dans le vrai love. Non, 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 pas du tout. Toi, tu es plus dans ce qu'on appelle ici le séga piqué, le séga qui fait danser les gens dans les soirées, dans les soirées, quand on écoute Michael Clancy. Clancy. Tout à fait. Eh ben, on danse, hein, on reste pas à table, on reste pas sur sa chaise et on se lève et puis on va danser, hein. Alors nous aussi, peut-être avec tous les gens qui sont là, on va aller faire danser un petit peu parce que il y a David qui va nous rejoindre, David Louisin qui va nous rejoindre à la guitare. Oui, bien sûr. On a Damien qui va nous rejoindre sur le cajon ici. Moi, je vais prendre la basse et puis après toi, avec ce morceau qui s'appelle comment ? Nou al dans séga. Nou al dans séga, hein ? Voilà. Voilà, lé pa nou sava dans séga, hein ? Nou al dans séga. Tout à fait. C'est à la mauricienne, ça, hein ? À la mauricienne, nou al dans séga. Lé bon, alor. Ok, alor. On va y aller ? Nou sava ? Lé bon ? Alé, bon, alé, lé parti, alor. On va y aller, alé, alor. Alé. Moin na mon ti fanm dan la kaz, tou lé samdi soir li fé li poupoul avèk moin, pou moin amenn li dans séga dan kabaré. Ayo, tou lé gran matin, moin amenn li divan la boutik. Sinon la pou rod son ti rob, pou li kapav al dans séga. Moin na mon ti fanm dan la kaz, tou lé samdi soir li fé li poupoul avèk moin, pou moin amenn li dans séga dan kabaré. Ayo, tou lé gran matin, moin amenn li divan la boutik. Sinon la pou rod son ti rob, pou li kapav al dans séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Li vini, nou al dans séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. To gété koman li pou dans séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Moin amenn li, nou al dans séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Dans séga ziska gran matin. Kozé, baté li dia, donn li. Sa mèm sa, sa mèm sa. Ayo, sa mèm. Mo vini la, konmsa mèm. Ayo, ayo, ayo. Donn li, kozé, kozé. Madam la, li bien kontan, moin amenn li. Nou al dans séga tou lé samdi soir dan kabaré. avèk moin li fé in sèl étalaz. Ay, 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 ki fé li fé in sèl poupoul avèk moin li pou dans séga. Yo vini, tam, tam, padam, madam la li bien kontan, moin amenn li, nou al dans séga tou lé samdi soir dan kabaré. Avèk moin li fé in sèl étalaz. Ay, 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 ki fé li fé in sèl poupoul avèk moin, to pou dans séga, to vini, tam, tam, padam. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Li vini, nou al dans séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. To gété koman li pou dans séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Moin amenn li, nou al dans séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Dans séga ziska gran matin. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Li vini, nou al dans séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. To gété koman li pou dans séga. Ében, nou rovoila, nou lé toujour la, isi mèm, Bassin Labou, dan sèt émision ki apèl L'artiste de la semaine, avèk Michael Clancy. Hein, mi di Michael, moin, hein, parske néna in pé d'moun i di Michael. Michael, sé bien. Mé Michael, sé bien, hein, sé bien osi. I fé trè amérikin osi, sa. Ah ouais, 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 voilà. Lo gayar, sa, hein, Michael, paix à son âme osi. Michael Jackson, ki té in gran ami, ke mi té ador Michael Jackson. Ouais, ouais. Mé vréman, mi ador. Eh, ah, moin osi, mi ador. Mi jur aou ke défoi, kan mi té shant bann morso, konm mi té zoué dan dé group an métropol, mi té shant bann morso Michael Jackson, mé mintnan, la voi pétèt la bès in pé, mé Ah ouais. Ah oui, oui. Mé défoi, mé shé moin, dan mon biro, mi fèrm la port a klé, mi mèt du Michael Jackson, mi pous lé manèt de la tab de mixaz é mi ékout du Michael Jackson konmsa. Mi ador sa, mi ador sa. É moin, sé mon Stéphane. Voilà, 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 hein. Ouais. An tou ka, nou osi, nou lé fan de ou. Nou lé fan de ou, Merci, Jean-Claude. dan se rejis ke ou la fé konèt anou, se séga, lanbians ke ou la fé konèt anou avèk se morso-la, la, hein, ki lé sorti sur une compilation ou pa ankor, sa ? Ah si, sé sorti sur compilation Musique de Zil, numéro 4. Ouais. Production David Louisin. Voilà, voilà. Voilà, tout à fait. Donk, pa de klip ankor, par kont. Pa de klip ankor pou le moman. Pa de klip ankor. Non. Prochainement. Ben, prochainement, oui, oui, bien sûr, bien sûr. Prochainement. Prochainement. Hein ? É sé sorti é sé dan tout lé platform é tout konmsa. Ouais. É sur lé radio osi. Oui. Si vous écoutez, internet, pou le moman. Voilà. É à cause du confinement, on a dû attendre. Ça a duré 2 mois. Bien sûr. 2 mois difficiles, même pas pour moi seulement, pour tous les artistes. Des mois difficiles. Et maintenant, j'espère que bientôt ça va démarrer, comme on dit. Oui, nou lé pèrsuadé ke sa va redémaré, ke tout lé zartis konm nou, nou nora lokazion ankor de se produir sur scène, de kréé ankor de la mizik. Tout à fait. Et ça nous manque beaucoup. D'alé mèm tourné dé klip, parske pandan sé 2 moi, mèm dé klip, on n'a pas pu tourner, hein. Ben non, c'est pour ça. C'est pour ça que je te dis. Nou, sur Kanal Austral, on a diffusé que des clips de confinement. C'est-à-dire des gens qui ont écrit sur le coronavirus et qui ont fait des clips par visioconférence. Du jamais vu, hein, du jamais vu. On a fait que ça pendant 2 mois. Ouais, sauf moi. Mais là, ça commence avec des nouveaux clips qui commencent à arriver. J'espère que, pas j'espère, mais bientôt. D'accord, bientôt. Je pense que bientôt, tous les artistes vont pouvoir faire la fête, mettre la fire, tous les gens, toutes les personnes qui aiment le séga, qui aiment l'ambiance, va s'amuser, comme tout le monde. Et avec ce déconfinement-là, avec l'arrivée des beaux jours, est-ce que nou pé atann à ce que Michael Clancy nous fasse découvrir d'autres morceaux ? Oui, bien sûr, il y aura une surprise bientôt. Et ben, la surprise, déjà, c'est pas une surprise, mais la surprise, déjà, c'est une chanson de mon père que j'ai repris. D'accord. Voilà, j'ai repris une chanson de mon père. C'est toujours avec David Louisin et Gérard Louis. D'accord. Voilà. Voilà. En tout cas, accompagné avec de la musique de La Réunion du côté de David et de la musique de Maurice avec Gérard, lui. Alors, donc, un bon mélange, hein, un bon kari, comme on dit, hein. Voilà, tout à fait. Bien épicé. Bien épicé. Bien épicé. La, le piman lé la, bien épicé. Voilà. D'accord. En tout cas, merci beaucoup. Nou fini avèk in clip de chez vous, enfin, le premier clip ke la sorti, Marilène. Marilène, ouais. Marilène, Marilène, hein, celle que il paraît ke la fé sortir aou de l'ombre. De l'ombre. Ce morceau-là, hein. Ah non, non, ce morceau-là m'a sorti vraiment de l'ombre, comme dit la journaliste. Et merci, je remercie beaucoup à Gérard Louis de m'avoir fait confiance. D'accord. À ce niveau-là. Ok, merci beaucoup, Michael. Merci à toi, Jean-Claude. Nou retrouv une prochaine fois ? Oui. Ah oui. Lé bon. Quand tu veux. Ou koné shomin. Ah oui, je connais le chemin maintenant, même à pied, comme je dis la dernière fois, même à pied, je viens. C'est bon. Lé bon, ok. Merci, Jean-Claude. Allez, nou retrouv une prochaine fois, alors. Oui, Jean-Claude. Lé bon, nou fini avèk ce clip-là. Et puis nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de l'artiste de la semaine. Allez, à bientôt. Merci à toi. Li bouzé, li roulé, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li dansé, anba, anba, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li bouz lé rin si lé koté, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li kilé, li avansé, otilé, ola, é, la, la, é, la. La rosor dan in bal, moin bezoin Marilène, moin vit pou dansé. Li fé a son manièr, ravane la fé baté, maravane sakouyé, triang la fé soné, Marilène lé la pis. La rosor dan in bal, moin bezoin Marilène, moin vit pou dansé. Li fé a son manièr, ravane la fé baté, maravane sakouyé, triang la fé soné, Marilène lé la pis. Li bouzé, li roulé, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li dansé, anba, anba, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li bouz lé rin si lé koté, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li kilé, li avansé, otilé, ola, é, la, la, é, la. La rosor dan in bal, moin bezoin Marilène, moin vit pou dansé. Li fé a son manièr, ravane la fé baté, maravane sakouyé, triang la fé soné, Marilène lé la pis. Li bouzé, li roulé, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li dansé, anba, anba, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li bouz lé rin si lé koté, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li kilé, li avansé, otilé, ola, é, la, la, é, la. Ala bal fé fini, Marilène li vien tris, li kontinué dans séga, li fé mèt la fayans, si dimoun tap la min, lanbians fé sofé, Marilène éksité, li pa lé kit la pis. Ala bal fé fini, Marilène li vien tris, li kontinué dans séga, li fé mèt la fayans, si dimoun tap la min, lanbians fé sofé, Marilène éksité, li pa lé kit la pis. Li bouzé, li roulé, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li dansé, anba, anba, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li bouz lé rin si lé koté, otilé, ola, é, la, la, é, la. Li kilé, li avansé, otilé, ola, é, la, la, é, la.